Thengpi thengphrang nampi namdur kepanahok hedetji aphan ranger ahin pen kachiningri pon. Ahok, ili Karbi atum ke hako pen sitame sai kachotiki pen loksi kereng akhei pinang. Lasonsi Karbi Anglong arlo sitame prekjam ahavar along sai kachotiki pen ajok thengpi thengphrang nampi namdur kenahok thetang khangjanglo. Lasonsi rit katiki along pen sitame penang an ason jongpon lonang. Sonsi sok, nempo, biri, khanso, prekjam ahan aharvo pen chenglok ke-ongdung ason longponlo. Lahai chopen mate chojor pensi ili rengpon bomlo. Bonsitame lapuson pensi nampi namdur abang konbomlo lapen langroi langjeng alang sitame thepbomlo, marat maring sitame virbomlo. Lahai along pen ilitum alongri along sitame kaike amat kai ateng langroi langjeng alang dover nangji lapen thengpi thengphrang lir sengsang alir nangji pulo tangte ilitum sai katiki rit along sitame thengpi ke-e kenangsot binong pusi Umjagini Range Forest Officer Ranger Waisong Terang ahin pen kachotiki arat atum aphan kachiningri pon patu. Lapen thengpi aklim heihui jongsi kenangsot pulote Forest Department pen un-an pen pidunpo puta pherangke athengno chechak ponlo. Lasonsi Malong News birta hemtun pen sitame rat atum aphan thengpi thengphrang kepangjok asai amo along ardi pidun pen thengpi aklimso eponpo pusi ning chethepon mate chiningri ponlo. Vothatlangso pen Khorsing Teron nangkepale abirta, Malong News. Nerkep April achiklo 24, 2024. Neli jirpo Malong News po alanglitum aphan neli ahin pen chiningri pen je Chinthong havar neli range under damsinang pusi alanglitum aphan neli chiningrilo, kachiningri pen neli along nangdunlo. Je alamthe abangke lapu helo je neli Chinthong arat aphan, je Karbi Anglong arat atum aphan isi message je nampi kaparu, kopi apotsi nampi kaparu ret ma, laso message abangsi neli kadokave Karbi Anglong do arat atum aphan kapachini kangtung. Je ilitum non pirthe kesar apor, laso pirthe kesar alogot ilitum monit Karbi akhei atum abang pirthe chinghonhedet asonsi neli theklo. Lasi laso kachinghonhe apot kopi apot ma pu neli adim aklong vangsi